Zot i koné shapèl Morange, ke lavé été konstrui par le roi Valiamé, ke lavé rashèt térin mésyé Morange a la fin 19èm sièk. Li la fé konstrui tanp-la pou ke bann zangazé indien té pé pratik zot relizion dan in gayar landroi. Mon bann zansèt la été plasé an karantèn dan in landroi i apèl le Lazaret. Zot i koné la shapèl Pointu ? Sé in shapèl katolik dan la vil Sin-Pol. Madam Desbassayns la fé konstrui la shapèl-la pou aprann zésklav la relizion. Sa sé mon Dié é ou doi krwar an li, sinon ou gingn kout fouèt. Pitié, pitié, ma priyé, fé pa moin mal. La voi Kazabona. Mi sa prézant azot in afèr, si zot i di, le pli gran la voi néna La Rényon. Na 120 basin su 100 mèt, avan navé poin la mashine, donk bonpé d'moun té sa lav zot linz a voi. Mèrsi, mésyé Chobon, nou lavé vni mèt fèytèz, sé la i pas. Mèt out kafé, Rosita, sinon sa lèv bonèr, sinon sa alé lav out linz la rivièr, ou sa voi si solèy i kok pa. É anou shant in ti shanson, i vien sorti, lé tro zoli. Ti flèr fané. Prézant azot in bon moman avèk toi. É té kons, le,